D pʋʋs n be ne yãmb rãmb fãa sẽn be Burkina Faso la sẽn be tẽmsã taab n get tõnd la y kelgd leçon wã. Wẽnna ning y barka. Nous vous saluons tous, vous tous qui êtes au Burkina Faso ou encore à l'extérieur du Burkina Faso et vous suivez la leçon biblique. Que la grâce de Dieu soit avec vous. Rũndã leb n yaa daare Wẽnnaam sẽn kõ tõndo tɩ d na n kẽng taoor ne d zãmsga la tõnd zãmsga ket n gomda tẽedb sẽn pid ne raood yelle. Nous continuons toujours avec la leçon biblique et aujourd'hui nous parlons toujours des chrétiens audacieux. A po la tõnd na tõnd sẽn na n yã bũmb ninga a Apolos karen-biig sẽn pid ne nonglem sẽn n yẽd vɩʋʋg sẽn n da be. Aujourd'hui, nous allons nous intéresser encore sur Apollos, le disciple aimable qui a rempli un vide. D na n kẽng taoore tõnd na n yãame tɩ yaa neda tɩ a sẽn kos sugrã la a sẽn wa wã a yẽme wa n pidse bũmb nebã taab me sẽn da ka tare tɩ yẽ me talla zĩiga n talla tʋʋmde. Dans la suite de la leçon, nous verrons que Apollos, après sa conversion, a comblé un vide. Tõnd sũ-bĩngd koɛɛgã be Philippin dãmbã chapitre 3 verset a tãabã sẽn yeta da n maan bũmb baa fɩ ne geesem walla ne wuk n meng ye la bɩ ned kam fãa paam sik n menga yam n tags tɩ nebã taabã yɩɩda yẽnda. Le verset à retenir se trouve dans Philippiens 2, 3 qui dit: Ne faites rien par esprit de parti ou par vaine gloire, mais que l'humilité vous fasse regarder les autres comme étant au-dessus de vous-même. D tall sik n menga la d tags tɩ nebã taabã n yɩɩ tõnd la tõnd da yet tɩ tõnd n yɩɩd nebã ye. Soyons humbles et considérons par humilité les autres comme étant au-dessus de nous. Tõnd kaorengã zĩig be tʋʋmã chapitre 14 vers 14 tɩ ta 14 wã. La lecture biblique se trouve dans Actes chapitre 18, le verset 24 au verset 28. La zãmsgã na kẽndra yaa zĩisa a tãab koe zut a tãab la d na n yã pipi soabã ned sẽn paam zãmsgo yiib soabã bũmb n paoog yãmba tãab soabã d zãgs welgr welsgã. La leçon d'aujourd'hui a trois points et dont le premier dit: un homme instruit, le deuxième, une chose vous manque et le troisième point, refusons les divisions. Ned sẽn paam zãmsgo a Apolos rag n yaa ned sẽn n paam zãmsgo koe-moonegã tʋʋmd wɛɛngẽ b rag n zãmsa la zu-soabã sore a ra zãmsda nebã bũmb nins sẽn kẽede ne a Zeezi kibara tɩrga ne a sũur fãa tʋʋmã 14 n 15. Tõnd wẽnd-dotã rata raopa la pagba sẽn paam zãmsgo la sẽn yɩɩda sẽn zãmsd nebã taabã Wẽnnaam goamã tɩrga a Apolos rag n yaa sik n meng soaba n pid ne nonglem n rɩkd d rɩk yẽ mamsgo. Le premier point, un homme instruit. Apollos était un homme instruit au service de l'Évangile. Il était instruit dans la voie du Seigneur. Il annonçait et enseignait avec exactitude ce qui concernait Jésus. Acte 8, le verset 25. Nos églises ont besoin d'hommes et de femmes instruits qui enseignent surtout avec exactitude la parole de Dieu. Apollos était humble, aimable. Imitons son exemple. Wẽnnaam boola ned fãa toor-toore. Dieu nous a appelés différemment. La Wẽnnaam sẽn bool b rãmbã a yaa sõma tɩ yɩl n tõog n maan tʋʋm ning Wẽnnaam sẽn bool tõndã yaa sõma tɩ d paam zãmsgã pʋgẽ. Tous ceux qui ont été appelés ont besoin d'être instruits pour pouvoir accomplir bien la mission. Yaa rẽ n kɩt tɩ sẽn kẽed ne wala tʋʋma sẽn yaa wẽnd-doogã pʋgẽ tʋʋma karen-saamdmã tɩ fo sã n paama boolgo école sẽn be tɩ boond tɩ école biblique rãmba tɩ fo na n tog n karem beene n bãng fo sẽn na n wa maan tʋʋmdã to-to. C'est pourquoi dans nos assemblées, ceux qui ont été appelés, si par exemple vous êtes appelé à être un pasteur, il y a des instituts, il y a des écoles bibliques dont vous devriez prendre. C'est-à-dire, vous devez vous instruire pour avoir une formation et savoir comment vous allez exercer ce ministère. Pa kẽngd école biblique wã n tɩ paam bool la ye. Wẽnnaam yãkda foogo wala m yetɩ école biblique ka maan neb tɩ b yaa pasteur dãmbe, b sõngda neb tɩ b maana pasteeremda tʋʋmde. Disons que l'on ne reçoit pas l'appel à l'école biblique. Plutôt, on est appelé, on s'en va maintenant se faire former. C'est pour dire que l'école biblique ne forme pas ou ne fait pas des pasteurs, mais plutôt il y a des pasteurs qui y vont pour se former. N dee zãmsgã n yaool n wa maan fo sẽn segd n maana soabã. Donc avoir, c'est-à-dire la connaissance de ce que vous devriez accomplir pour pouvoir accomplir ce dont vous êtes appelé à faire. Wẽnnaam sẽn boola Apollos. Lorsque Dieu a appelé Apollos, a paama zãmsgo ne boolla pʋgẽ. il a été instruit dans son appel. La rẽ loogr poore, Et après tout cela, yẽ me kẽnga taoor n na n zãms nebã taaba Wẽnnaam yellã a Jésus Kirist sorã. il a enseigné, il a instruit la voie du Seigneur Jésus. Noor wʋsgo tõnd ninsaal pa mi zãng yaa sɩda. Et bien, très souvent, l'homme n'est pas parfait, il ne connaît pas tout. La zãmsgã yembr n loog poorẽ wã tɩ tõnd da yã tɩ b yeele bɩ ned fãa sak zãmsgo. Mais il y a une leçon précédente qui nous disait que chacun doit être humble et accepter les corrections. Nin-kãngã Apolos yaa ned sẽn sik meng soaba n sak zãmsgo n yaool mosã n na n kẽng n tɩ zãms nebã taabã. Cet homme, Apollos, fut un homme humble et qui a accepté les corrections, c'est-à-dire l'instruction, pour aller enseigner et instruire d'autres personnes. Ned buud fãa segd n paama zãmsgo. Toute personne doit être formée. Tõnd sã n ka paam zãmsg ne tõnd sẽn dat n maan tʋʋm ninga, Si nous ne sommes pas formés ou instruits dans ce que nous voulons faire, tõnd na n tʋma tʋʋm lɛb la a tʋʋm goalmã. nous allons mal accomplir notre tâche et nous ne ferons pas de bonnes tâches. Baa sã n yaa Wẽnnaam n bool tõndo, Même si c'est Dieu qui nous a appelés, Wẽnnaam goamã bee zãmsg yĩnga. la parole de Dieu est pour l'instruction, N na yɩl n tɩ tõnd tõog n pids Wẽnnaam sẽn bool tõnd tɩ d maan bũmb b ninga. pour que nous puissions accomplir ce dont le Seigneur nous a appelés à accomplir. D rɩk mamsgo wala Apollos. Eh bien, prenons l'exemple de Apollos. Yaa ned sẽn sɩdda moon Wẽnnaam koɛɛg ne sɩda. C'est quelqu'un qui prêchait avec exactitude la voix du Seigneur. Yaa ned sẽn yaa gom-mita. Eh bien, c'est un homme de parole. A tara goamã minim. Il connaissait, c'est-à-dire, il était charismatique en parole, je vais dire. La baa ne mi goamã yaa tɩ t'a reng n paam zãmsgo. Donc rũndã tõnd mi n tog n bee ne ned sẽn mi goam, a mi goam la sẽn pa paam zãmsgã, a gomda yaare. Eh bien, malgré que Apollos connaissait très bien parler, il était bon en communication, il s'est fait former. Souvent, nous nous retrouvons avec des hommes qui savent parler, mais parce qu'il n'a pas été formé, ils parlent au hasard. Wẽnnaam sõngdo. Que Dieu nous aide. Yiib soabã yeelame tɩ bũmb n paoog yãmba. Le deuxième point, une chose vous manque. Ba Apolos ne sẽn da paam zãmsg la ne naamã fãa, yẽ da ka mi fãa ye. Yẽ sakda remsgo ne sũ-noogo. Yẽ wã paasda yẽ pãnga a tʋʋmdã pʋga. Baa tõnd sẽn yaa ned ninga, d sak tɩ tõnd ka mi fãa ye, d bas tɩ b zãms tõndo, d sak remsgã, tõnd na n yɩ sõma n paase. Malgré l'instruction et la position d'Apollos, il ne connaissait pas tout. Il accepte la correction avec joie. Cela le rend plus efficace dans sa mission. Qui que nous soyons, acceptons que nous ne connaissons pas tout. Laissons-nous enseigner, acceptons la correction. Nous deviendrons meilleurs. Karen-saambã yembr yeelame tɩ fo sã n wa lebg arzɛk soaba, fo sã n pa tar n wa lebg arzɛk soaba, la fo sã n pa tar naam n wa lebg naaba, la fo sã n pa tar waoog tɩ waoogrã wa mosã, da lame fo le lebg n kẽ ekɔl to n na yɩl n tõog n zã arzɛkã, n na yɩl n tõog n zã naamã, n na yɩl n tõog n zã waoogrã. Eh bien, je vais dire un enseignant. disait, si vous n'avez pas, je vais dire, l'honneur et que l'honneur vous retrouve, si vous n'êtes pas riche et que la richesse vous retrouve, si vous n'êtes pas bien positionné, je vais dire quoi, vous n'avez pas la connaissance et que des tâches de connaissance vous retrouvent, il va falloir que vous repartez vous instruire pour pouvoir mieux garder votre argent, mieux garder votre honneur et ainsi de suite. Bala yãmb sã n ka paam zãmsg sẽn kẽed ne yãmb sẽn yaa soaba yãmb sẽn be naamã zugã yẽ da ninga pĩndã yãmb da pa naabã yell ka la yãmb lebg taoor soab n sa n lebg neb wʋsg fãa taoor soab nebã fãa get yãmba da l yãmb le lebg n paam zãmsgã to n na n sõng yãmb tɩ yãmb tõog n zãe naamã n sõng yãmb tɩ yãmb tõog n zãe y taoor soab n da vɩɩm. Vous qui n'étiez pas chef ou encore leader, ou je vais dire responsable, il n'y avait pas de problème. Mais maintenant que vous êtes responsable, vous êtes leader, vous êtes roi, vous êtes chef, eh bien, il va falloir que vous vous instruisez pour savoir mieux gérer, c'est-à-dire le capital humain. Apolos baa ne a sẽn paam zãmsgã la b yeelame tɩ baa ne a sẽn paam naam n da tar waoogre parce que ned yaa ned sẽn yaa gom-mitã nebã fãa beene nebã fãa nanda lame la baa ne rẽ fãa b yeelame tɩ yaa ned sẽn da sakd remsgo yaa ned sẽn da sikda menga mi sak tɩ b yeele ã attention ad fo sẽn gomd ka wa pa woto la goamde fo sẽn maand woto wã ka woto la maande. La parole de Dieu nous dit que malgré l'instruction et la position d'Apollos, malgré qu'il était charismatique, il était reconnu par tous et qu'il était respecté, c'était un homme humble qui accepta la correction et il se soumettait toujours aux corrections. La b yeelame t'a sẽn sakd remsgã kɩtdame t'a tʋʋmdã meng le paasd pãng n yɩɩda. Et il est dit que parce qu'il était humble et qu'il acceptait la correction, il devenait toujours meilleur. Baa tõnd sẽn yaa ned ninga Qui que nous soyons, bɩ d sake tɩ b zãms tõndo acceptons les enseignements la d sak tɩ tõnd ka mi fãa ye et reconnaissons que nous ne connaissons pas tout. D da yɩ neb sẽn n minim tɩ togsd nebã n yaool n ka mi tɩ zĩnd n kelg nebã taab me. Ne soyons pas ceux-là qui instruisent les autres ou encore qui disent tout des autres, mais ne sont pas prêts à écouter les autres. D tõnd me mi n tall baa tõnd naamã la tõnd waoogrã walla tõnd sẽn zẽk n ta zĩig ninga tõnd me mi n paam sik meng tɩ bas tɩ nebã taab me gome tɩ tõnd me sikd meng n zĩnd n kelg n gese. Malgré notre position, malgré notre charisme, il va falloir que souvent nous soyons humbles, laisser les autres prendre la parole que nous écoutons et nous en tirons des leçons aussi. Tõnd sã n tudgi tɩ b wa na n dema tõndo bɩ d sake tɩ tõnd ka mi zãng ye. Si nous sommes en erreur et que l'on vienne nous corriger, acceptons que nous ne connaissons pas tout. Yã wa na n sõnga tõndo tɩ tʋʋmda tõnd tʋʋmda kẽng taoore. Cela nous aidera à avancer dans la mission. Tãab soabã yeelame d zãgs welsgã. Le troisième point, refusons les divisions. A Apolo rag n da ka ned sẽn n zot n pʋgd naamã la waoogrã ye yẽ ra ka wat ne welgr ye baa sẽn yaa bũmb ninga ned baa a yembra a Zeezi Kirist wẽn-doogã pʋgã ka segd n wat ne welsg ye d gãd yõ wã tõnd yaa tẽn-tʋmdba sẽn ka yõod wa Luk 17 verset piigã sẽn yetã. Apollos n'avait pas soif du pouvoir et de l'honneur. Il ne favorisait pas la division. Que personne dans l'église de Jésus-Christ, pour quelque raison que ce soit, ne participe à la division. Retenons ceci. Nous sommes des serviteurs inutiles. Luc 17, le verset 10. Tõnd yaa tẽn-tʋmdb sẽn pa tar yõodo. Nous ne sommes que des serviteurs inutiles. Yẽ sã n be tõnd zutẽ wã Si nous avons cela en tête, tõnd pa na n zabd taab taoor poorẽ ye. Nous n'allons pas nous quereller pour la devanture. Tõnd pa na n zabd taaba waoogr poorẽ ye. Nous n'allons pas nous quereller pour l'honneur. Zãmsgã wilga tõnd kaana t'a Apolos yaa neda a ra ka zot n pʋgd naam a ra ka zot n pʋgd waoogre a ra ka zot n pʋgd ligd ye. La parole de Dieu nous enseigne ici que Apollos n'avait pas soif de la royauté ou encore de l'honneur ou de tout autre. Kristẽed buudã fãa segd n maana sẽn tõe tɛk n da yɩ sore tɩ welgr wa zĩig pʋgẽ ye. Tout chrétien doit tout faire pour ne pas être un canal de division. Welgrã pa sõma ye. La division n'est pas bonne. Welgrã pa nafd ye. Et elle n'a aucune importance plutôt. Bala a kɩtdame tɩ yãmb welgr sã n wa kẽ soka, a tõe n waa ne beem toalengã. Si toutefois il y a la division, cela amènera l'inimitié. Bɩ tõnd ned kam fãa tʋme n maana sẽn tõe n tɛkã n yɩ laafɩ baoodba, n yɩ neb sẽn wat ne laafɩ. Que chacun de nous travaille de son côté pour être bien sûr source de paix. Wẽnnaam na n kell n dɩka neb n tʋm zamaan wo zamaan fãa pʋgẽ. Dieu va toujours utiliser des gens de génération en génération. La Wẽnnaam na n kell n yiisa neb tãn-poorẽ tɩ zĩnig ne nanamse. Et Dieu élèvera toujours des gens de la poussière et faire asseoir avec les La grands. Wẽnnaam wat n tʋm ne foo, la Wẽnnaam wat n zẽk fo tɩ fo be zĩig ninga, bɩ fo bãng tɩ fo ket n yaa tẽn-tʋmd sẽn pa tar yõodo. Mais lorsque Dieu t'élève et te place à la tête, sache que tu n'es qu'un serviteur inutile. Woto tõnd pa na n yɩ n tʋm geesem pʋgẽ ne neda. En cela, nous n'allons pas œuvrer dans les concurrences, La a wa tõnd sũ-bĩngr koɛɛgã sẽn yeelã, tõnd na n tʋmame tɩ yaa nebã n yɩɩ tõnd ka, pa tõnd n yɩɩd nebã ye. En cela, nous allons œuvrer dans l'humilité tout en considérant les autres plus grands que nous. Tõnd na n dɩkame tɩ nebã n tar yam n yɩɩ tõnd ka, pa tõnd n tar yam n yɩɩd nebã fãa Nous ye. allons considérer les autres comme plus sages que nous. Bala tõnd na wa ges tɩ tõnd yamã yɩɩda nebã, tõnd ka le kelgd neda, tõnd toor ka be ne neda, a wakat kãng me yaa lʋɩ sor n wate. Parce que si nous n'agissons pas de la sorte, nous allons considérer que les autres n'ont pas assez de sagesse et en ce moment, nous n'allons pas les écouter et c'est la chute qui va précéder. Baa yaa biig n wa n yẽna tõnd taoor n dat n dema tõndo, d sak n deeg la d kelga tɩ d na n yã bũmb beene. Même si c'est un enfant qui essaie, qui va nous corriger, prenons bien sûr l'humilité en nous et écoutons parce qu'il y aura quelque chose en lui qui va nous faire du bien. Tõnd karen-saambã yembr yeelame tɩ tõnd sẽn pa ne Wẽnnaamã, bɩ tõnd me yãk ned n zoatẽ. Eh bien, un de nos pasteurs disait, parce que nous ne voyons pas Dieu, il faut craindre aussi une autre personne comme toi. Bɩ fo me yaa n tar neda sẽn tõe n wa yeel fo a zagla fo sẽn maana ka zemse sãn ga rẽ daar fãa, sã yaa foof yembr n tar sɩdã, foof yen n tar yam, foof yen mi fãa, ayi, fo wat n dɩka lʋɩ sore. Il faut avoir quelqu'un que tu crains toi aussi. Il faut avoir quelqu'un qui puisse te dire la vérité. Telle ou telle personne, sache que ce que tu as fait n'est pas bien. Et en ce moment, tu te reprendras lorsque la correction viendra. Tõnd pa yɩ pipi n zĩnd dũni wã ka tõnd n na n yɩ yaoolem neb dũni wã zugme, tõnd me na n wa loogame. Nous ne sommes pas les premiers sur la terre et nous ne serons pas les derniers. Il y aura d'autres qui viendront. Pa tõnd n yɩ pipi n sɩng Wẽnnaam tʋʋmde, tõnd me na n tʋma d wakate n looge tɩ nebã taab me wa. Nous ne sommes pas les premiers dans la mission du Seigneur. Nous allons œuvrer et nous partirons. D'autres personnes reviendront. Donc neb nins sẽn deng b tõnd n yɩ mama sõngã wala Apolos rãmbã, la b yet tɩ tõnd dɩk bãmb me mamsgo. Ceux qui nous ont dévancés, comme les Apollos, et qui ont accompli la mission, ceux-là, on nous appelle à prendre leurs exemples plutôt. Baa neb waoogrã, b pa ges waoogrã, ayo, b kell n sika b mense. Malgré l'honneur qu'ils avaient, ils ne l'ont pas considéré plutôt, ils ont vécu dans l'humilité. Leçon wã baasda ne pʋʋsgo. La leçon se termine avec une prière. Zu-soaba, kõ tõnd tɩ d pa sik n meng pʋga, n da sak tɩ tõnd m lebg n dɩke. Zu-soaba, kõ tõnd tɩ d pa sik n meng pʋga, d sak tɩ tõnd ka mi fãa ye. Seigneur, donne-nous de rester humbles, d'accepter que nous ne connaissons pas tout. Yã wã sã n yɩ tõnd pʋʋsgo, Wẽnnaam na n sõnga tõndo. Eh bien, si cette prière est la nôtre, Dieu nous aidera. Yaa woto me Wẽnnaam sebrã sẽn n goamdã soabã na n pidsa tõnd zugu. Et en cela, la parole de Dieu s'accomplira en nous. B yeelame tɩ wuk n meng wata ne lʋɩɩse, la sik n menga wata ne zẽkre. La parole de Dieu dit: l'humilité précède la gloire et l'orgueil précède la chute. Wẽnna sõng tõnd tɩ d sikd meng tɩ Wẽnnaam zẽkdo. Que Dieu nous aide pour que nous nous humilions et que Dieu nous élève. La d dɩk tõnd me ges nebã taabã sẽn vɩɩm tɩ yɩ sõma wã n dɩk b mamsgo. Que nous imitons le bon exemple de nos prédécesseurs. Wẽnna ning y barka. Que Dieu vous bénisse La Wẽnna leb n kõd wakata to yɛsa. et à la prochaine. Amina. Amen.